PT Air Minum Intan Banjar memutuskan menaikkan tarif di tahun 2022 ini. Kenaikan tarif ini sejalan dengan SK Gubernur Kalimantan Selatan tentang tarif batas bawah wan atas. Penyesuaian tarif ini sudah disampaikan sejak adanya persetujuan, perhitungan, wan sosialisasi sebelumnya kepada bubuhan pelanggan sejak Juni 2022 lalu, kemudian mulai diberlakukan pada September 2022. PT Air Minum Intan Banjar memutuskan kenaikan tarif di tahun 2022 ini. Kenaikan tarif ini sejalan dengan SK Gubernur Kalimantan Selatan tentang tarif batas bawah wan atas. Direktur Umum PT Air Minum Intan Banjar Abdullah Saraji wayah ditakuni Prima TV baisukan Kamis, 8 September 2022 memadahkan, penyesuaian tarif ini sudah disampaikan sejak adanya persetujuan, perhitungan wan sosialisasi sebelumnya kepada bubuhan pelanggan sejak Juni 2022 lalu, kemudian mulai diberlakukan pada September 2022. Menurut Abdullah Saraji, penyesuaian tarif ini sangatlah beralasan karena PT Air Minum Intan Banjar mempunyai kewajiban membayar pihak sistem penyediaan air minum regional Banjar Bakula wan Drupadi Tirta Intan sebesar 3,2 miliar rupiah sebulannya. Selain itu, adanya biaya listrik serta adanya sebagian pelanggan nang kada menggunakan banyu atau 0 meter kubik nang berada di kawasan perumahan nang belum dihuni oleh pemiliknya hingga mencapai 22.000 pelanggan. Abdullah Saraji pun menghimbau warga nang masih belum menempati rumahnya namun sudah dipasang meter banyu barasih dari PT Air Minum Intan Banjar untuk segera menempati wan mempergunakan banyu barasihnya supaya ke depannya kadada kesalahpahaman jika nantinya ada pembayaran tarif nang kada sesuai dengan pembayaran sebelumnya. Penyesuaian tarif di PT Air Banjar perlu diketahui, dalam kurun waktu 10 tahun kami PT Air Minum Intan Banjar tidak pernah menyesuaikan tarif. Yang kedua, tentunya dengan kurun waktu tersebut, perlu diketahui oleh masyarakat khususnya pelanggan kami, selama ini dengan biaya produksi atau hal-hal lainnya operasionalnya tentu selama 10 tahun ini kami tanggung, dan masyarakat mengetahui bahwa setiap tahunnya tentunya ada inflasi kenaikan-kenaikan daripada harga bahan dan lain-lain, dan itulah menjadi dasar kenaikan kami. Dan selanjutnya kenaikan tersebut tidak serta-merta kami melakukan, tentunya ada kajian, konsultasi, baik itu perhitungannya dengan pihak, kami bersama dengan BPKP Kalimantan Selatan melakukan perhitungan hal tersebut. Jadi itu yang menjadi pokok kenapa kami menyesuaikan tarif.